Tuota kaukeata nemiu. Jolo patera sabido, alata kastu. Maraji jolo maraji pudido, ya toroto ni sadao di bistul kerobo. Ala robo di so. Itu ni ya satu kerobo. Umar satara di jolo, sabar nama, asal mana dala. Pasal atau terus tu nulu nami. Bistul kerobo. Iketing gadoy marsusukuran asa takas marsibotoat disoot di mabor hartamu gajuk nahot namaresihon harway bata na sumarlaw ibota unang lulus di hata unang luba di tona doho di boras di hautubu nomor gurut tugizang marurat tutoro doho di miak sa guri-guri asa marmiak rohani mata namar tua di bata tumangihos sumili pangiduata doho inapurat tiar rinti sitio suara nanti nopa di pamareta pertonggoan ni raja jauh persilupan ni raja tuba dohok borang nana ritaran asa ritar berita gare ritardo berita horas dohok sini juang bulung-bulung merata hata nauli hata nalehet nanain pasahaton nami tua duban nyamata namar tua di bata asa takas mawala suhuk nami dubuli panuturi nami marbuah dapok mari hita songon nani dok nena dua-dua asa papan mahudulan dikting bayi pamusadean di pinaso ni laut tahun saya jumpa makanan di duluan darida aka najinalahan asa pulau samosir do ihari-hari tahu tuba duduk naik dua sihala atong marhite ulau tahun saya humajuna masyarakat samosir jada hubisuk nama do aka pamareta asa saat sulusan tido kuhukortean pinaso ni laut tahun liling mahita mangulu satu panggawian satu parhorasan atong asa hupasatan itu pilihan tahun marhite uling-ulingan na bilog sa puta martakitang iya mahita
Songo di masahat namang, kok mana uli, kok mana ada yang ganti kita.